Ket ita, Ti isagot mi kada masakbayan. kayo. Ti umuna apasat, ti serye tayo ita alawas, anapaulwan. Relasyon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakaturugan da tayron kan Cindy. Nasaya at no kasta, mama. Ay, nabanog kiti trabaho. Kat nangan ka ka din. Saan pa, mama? Ala, isagana kunti kanam. Tamadama ti panagkuping ti babaunan kadagiti lupot alinaban na. Sige, mama. Katagyaman, ak. Alang arod, ingkagbalas iha. Ta sumarunukan ijay kusina. Ala, magankan. Wan, mama. Ni Roland, si Mangpat ka din? Saan pa'y? Imawag nga da kanudarayan apaskan ti gayam na. Kanayon la akasta, mama. Nagadumot ten adardarayan na apaskan. Awan la ka din ti sabali arason day ta anak yo? Gagangay day ta iha. Gaputa at umat ngamin ti gagayam na. Iti na minsan, di nakpainsurot iti darayan na apaskan. Ngamala, awan anyaman na, mama. Basta tinapadag, saan na aliplipatan ti pagrebengan na iti pamilyana. Ay, kanayon kayo laakasta. Agsarita kayo atwa. Kat pagsaritaan nyo ti parikot. Amo yung matya anak yo, mama. Iso laang ti husto ti aramid na. Iso ano kasarita? Aga pa kami laang. Iso abaybay aklatan. Sa bagay, husto ka, iha. Tauray siya. Ungtan naklaad agos, no kumusta ag ti relasyon yung agasawa. Mama, No pa'y kasta, saan kuma amarakrak ti pamilyayo. Takaasi dagiti anak yo. kastama ti kayat ko, mama. Iso asigilaan. Saan nabalin nga agbabae ni Roland? Basta saan na kami apanawan. Elena, Agan ano sa klatan, mama? Basta saan lakit di amarakrak ti pamilyami. Oh, adda ka matgaya man, Roland. Anya ti orasan? Teng natrabiin ah. Apay, anya ko matibibiyang mo, no kastoy nga oras ti panagawid ko. Saan ka matapakibibyangan Adda ka di babaeng? Makaumamatan ti kasta sa ludsod mo, Elena. Inakon maturog. Di naktalikodan. Agsarita tapay. Sumardeng kan. Titakan. Nagturong manan iti bangir asilit. Talaga at din akong kayat akasilit. Oh, atoy. Agkapay kan? O anya, agar mo sarka dito'y balay? Saanen? Agkape aklangan, kat rumarakon. Roland. Urayan ka inton aldaw iti paborito ta restaurant. Tapay, Kayat ka lamang kasango amangan. awan oras ko. Busy ak. Pangal daw matday lunch break. Uray pay. Adda papanan mi kadagiti ka opisina ak. Okay. Agkapi ka nga, Roden. Saanen? Inakon. Nagbaawin day takapik. Sige. Baliwak ti mang timpla. Saanen? Inakon. Agrubwata kon, tarumwara kon. Good morning, Mari Elena. Uy, blooming kalata ah. Siyempre, Ken, nasapa ka. Intulod na kakadin nila kay mo? Ay, kaano pa nga intulod nak nila kay ko. Siguro, kanayon ang naragsak nila kay mo. Gaputa kanayon a blooming ka. Ay, saan, Marimel ba? Da kayo kanila kay mo. Kumusta kayon? Ay, nasingpat nila kay ko. Kanayon nak nga idagas dito'y trabaho. Gaputa may salaang matidireksyon mi. Di tala ang bangir apasdak ti ayan ti trabaho na. Saan kayo kading aga, Papa? Saan, Mare? Naragsak ka iti asawam? Siyempre. Apalan ka. Gaputa siya. Saan ka naragsak? Uy, at dagayam ilimlimad mo kanya ka. Saan ka naragsak iti relasyon mi nga agasawa?
Isong apalan ka, Mari Melba. Lola, apay ajak makit-kita ita ni Daddy. Oray siya, Lola. Jack makikita ni Daddy. Gaputan o kasta sumangpat iti Rabi. Kat nakaturog kayon. Apay ngamin ang nagbayag asumangpat. Imbag pa'y ni Mami. Kanayon mi amakita. Kas iti nakon. Nakaturog kayon no kasta sumangpat iti Rabi. Ay, sige. Urayak ni Daddy inton Rabi sa anak ang maturog. Ay, saan ang mabalin ti kasta, apo? Saan ang mabalin nga agpuyat kayo, apo? Saan na bale? Tawan mo't sarak medya pagadalan ita. Ganinton bigat. Iso ang mabalin mi ti agpuyat, Lola. Saan ang mabalin? Ala, bayan nyo tay bagaktukin ni Daddy yo. Akayat yo ang makita. Lola, Umunag kayo, Mama. Oh, apay, Mama. Anya ti bagayo? talaga ka di adi kay agkasilid iti asawa, Roland. Apay ka di akastaman ti saludsod yo. Agasawa kayo. Ngam sabali ti silid mo. Saan da kami napakibyangan, may papaniti da itabanag. Wen kayam, nasa oda sindikan tayron, akayat da ka kano ang makita. Ha? Nalipata mo nga adda anak mo, iho. Sige. Kasarita kida inton bigat. Nasayaat. Aglalang lang tayo nga agar musar inton bigat. Iso ati karumar amasapa. Sige, Mama. Kailiw da kan amakita, dagiti anak mo. Ada text ko. Maturog ako man. Ang mga ano ni Shirley. Ni Shirley at talaga. Kailiw nak manadagosan. Nimot gayam, Elena. Umay ka dito'y silid. Mabangbangungutak. Mabangbangungot? Makapapan di taayan mo. Maturog akit din. Di mo kaya ti umalatiw iti silet. Siya nga rod ti umalatiw iti ayan mo. Anya ti bagam? Pasrakan nak. Di ka pala maturog. Makasi nga ka iti panaginanak. Pasrakan nak. Di ka giduron Apay ka di amang singa ka iti panaginanak. Pues, agina nata adwa diti pagturturugam asilet. Anya? Ti awanan bain alalaki. Talaga at tinurugan nak. Di nakpayan kayat akaabay. Tanaturog pa yan iti tugaw. Kayat naasawan. At talagang awan panagayat nan kanyak. Ala, tangay jakon mapasubli ti panagayat na kanyak. Nga oray anya ti aramidak. Sige, aklo naklaangan. Basta di na kang pampanawan. Gaputa agladingit lakit di dagiti anak ni. Rumwarak laangan dito'y silid na. Sige, agar musar tayo, Obing. Oh, Elena, iha. Agtugaw kan di taabay ni Roland, ta agar musar tayo. O ano ma? Itala ang amakitak damami kendading agabay amangan. Wen nga rod. Ay na, nagpintas ni Mami. Talaga, Cindy? Napintasa? Wen, Mami. No napintasa, di saan na ko mga insukat ni Daddy oh. Ha? Insukat na ka ni Daddy, Mami? Anya nga insukat, Mami. Cindy, Tyrone, mangan kayo kitin.
Elena, Roland, adda kayo iti sango ti panganan. Mabalin ka di, saya atin nyo ti panagsasauyo. Naikatan ti ganas ko amangan. Tyrone, Cindy, agawaan nyo ti mangan. Agpalas kayon to, tarumwar tayo atalo. Ipasyar kayo. Nakapalistahan, Tyrone. Nang Jack kaya ti sumurot ka ni Daddy? No saan tayo akadwa ni Mami? Uray siyak. Nakapalas kayo gaya man. Hintayon. Daddy, saan mi akayat ti sumurot kada kayo? No saan tayo akadwa ni Mami? Anya? Wan, Daddy. Mabalin ka di akadwa tayo ni Mami? Sige. Ala. Umuna akon ije kotse. Sumaruno kayon. Elena, kisayam ta lipstick mo. Lalaba ka unay. May mayat no katamtaman lang. Wan, Mama. Okay ka din, Mama? Okay. Bagay mo dahi tapistita, miha. Ad-ada apimintas ka. Ala, ingkan. Sige, Mama. Elena, agan anos ka kuma. Taam mo, maurnos yun tumitlaang ti relasyon nyo kin ni Roland. Wan, Mama. Agbusbusinan ni Roland. Sige, Mama. Inakon. Apay ka di nakabaybayag ka. Naskan ka di pa'y ngagpapintas ka. Oray sa anak ngagpapintas ta napintas sa kasigot. Disturbo ka iti pagnami ka dagiti ubing. No apay pa'y lang amin anaskan asumurot ka. Kaya't dagiti anak ko asumurota. Iso nga awan mabalin mo. Kan maysa, saan ko nga itulok nga irwar mo dagiti ubing adidak kadwa. Anya ti amok, no ada sabali akadwayo. Jak itulok. Mami, Daddy, agap-apa kayo kadi? Saan, anak? Okay. Jak itulok ang makita dagita ubing ti saan arumbang. Abalayan, nangigak itinateng. Naganos apitsay. Ado dayta, adda iti sakubag. Adda pa yen onions ken layadita. Kasta ka di abalayan. Pagyamanan mino kasta. Ayan ngay dagiti aputa abalayan. Ay narimorta. Mapandaag pasyar. Kadwada ni Elena. Kumusta mo iten dagiti agasawa? Nasaya at latamat abalayan. Ay, pagyamanak no kasta. Iti na minsan nga main, imay ni Elena ijay balay kadagasang sangit. At dan sa parikot da nga agasawa. Hanggang kunak, anasaysayat no agsarita da adwa. Abalayan. Kat sapay la kumata na sayatin tilinangin da nga agasawa. Ay, kinapudno na abalayan. Adda parikot. Ngamin, amok nga da babae ni Roland. Ha? Ngam amok, makaamiris tumatlang. Ano kasta? Saan nga roda nasulbar ti parikot? Diyak kayat nga agsinada. Tama siya nakadagiti apo ko ta. Abalayan. Kat amok abalayan. Makaamiris tumatlaang ni Roland. Dagijayin da Tyrone kan Cindy. Agay-ayin da. No amok la kumasumurot ka. Saan kon nga inawis dagiti ubing arumar. Taan niya ti kayat mo? Ti babaeng ti kadwayo? Jak itulok akasta. Imbaga ka di nga da kadwami a babae. Di mo gamden ayam-am mo dagiti anak ko iti babaeng Roland. Anya? Tano kasta ti mapasamag. Nasaysaya at langan ayadayok kan ka dagiti anak ko. Sidney, kita amdamami kan Daddy. Nakatugaw da adwa iti may sa bench. Ngam naging nadayo damat. Kat, Madlaw ko akas lasaan akay kayat ni Mami ni Daddy. anya? No kayat na ni Mami. Oh, dinagabay da ko maititugawan. Kan kasla ka na yung dang agsubang. Wen nga, Rod. Kastamat ti madlaw ko. Kan sabali ti pagturturugan ni Daddy. Ta iti banger asilid. Wen
Sabali talaga ti silid ni Daddy. Imakar iti sabali asilid. Kasla maawatak nga adda babae ni daddy. Babae? Wan, adda babae ni daddy. Kaya't nasawan, insukat nan ni mami. Anya nga rod ngay ti aramidan ta. Sapulan ta jay babae ni daddy. Katbalsan ta. Ha? Kasta ti aramiden ta, sindi. Jak kayat nga adda sa bali a babae itibiyag ni daddy. Kasano? Anya ti aramidan ta. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen. Tituloy te serye tayo itaalawas a napauluan. Relasyon, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti panangipasyar kuman ni Roland kadagiti anak na. Insingasing dagiti anak da. Anas ken met asumurot ti inada. Nupay agkedked tirik na ni Roland. Intulok na latan asumurot ni Elena kadakwada. Madlaw met dagiti ubing asaan anasaya at tilinangan damami ken dadida. Agatap dapayen nga adda babae ti amada. Itagagayam denggen tituloy ti serye tayo itaalawas a napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasla maawatak nga da babae ni daddy. Babae? Wan, adda babae ni daddy. Kaya't naasawan, insukat nan ni mami. Anya nga rod ti aramidan ta. Sapulan ta jay babae ni daddy. Katbalsan ta. Ha? Kasta ti aramidan ta, sindi. Jak kayat nga adda sa bali a babae itibiyag ni daddy. Kasano? Anya ti aramidan ta. Agpatulong ta kanininang kumelba. Kasano? Basta, siya kunti makaam mo. O sige. Ha? Agpaypayapayan ni Mami. Ha? Inta ka nun. Sige, inta nga rodan iti ayanda. Oh, kasano? Nag-enjoy kayo kadimot lang ang nagayayam? When Mami. Da kayo kan ni daddy, mami. Nag-enjoy kayo kadimot ang nagsarsarita? Ha? Wala. Ala, intayon mang restaurant. Mabisina kon. Sige, daddy. Naimas te in-order yu asidaan mami. Itala ang anang restaurant tayong upat. Kastoy kumaakanayon. Jay classmate ko ani Lily. Kat kuna na atunggal Domingo. Rumwarda ka no asa nga pamilya. Mapanda ka no makimisa. Kalpasan na. Agpasyarda. Datayo kat saan? Italaong. Uray jay friend ko jay school. Kanayon da kanong agpasyar. Kan kunana pay. Anak ko rapay da kanulaang. Ngam, naragsak da. Anya? Kanayon kanong agkinkin na tawa dananang kantatang na. Kanayon da kanong agingin nantel. Kasta ka di? Ngam da kayo kan ni daddy. Katjak mangag ti katawa yo. Lakit din, mangantayon. Awanan ti adu asarita. Shirley? Hello. Roland. Iso ka di ti asawa. When tita. Iso ti asawa ni Daddy. Da kami ti anak na. Da kayo tita. Gayem na kayo ka din ni daddy. Well,
agpagayam ka ni kini daddy yung. Iso akayat kayo mat nagbalin apagayam. Anya tinagan mo, tita? Surely, tinagan ko. Syakmat ni Cindy. Tayron mo tinagan ko. Nakaay-ayat kayo gayam akasarisarita. Okay. Panawan kayo na. Tapno sa anak ama kasi nga. Roland, kadwak ni Jinky. Adda kami itibangir anamisaan. Bye! Daddy, gayam mo ka di jay napintas a babae? Wan. Ala, mangan tayo. 5 misan timakan. Okay, Daddy. Mami, ikanyo iti makanti plato ni daddy. Ha? O sige man lang nga. Nagadukat nga amo yun nga ubing ayan. Aginayad ka nga agmaneho. Nakaturog dagiti ubing. Nabannog da, iso na iturog dan. Isursurom ka di dagiti anak mo, iti panagsasawda. Apay, masaher ka iti panagsasauda? Ubing da pay, nga manakam da. Saan da akaskan ka at ibagim laang ti pampanunutam? Anya? Kasta unay ti babawi ka nakikalay sa kan ka. No amok la kumaakas to iti pagbanagan ti amin. Sa anak la kumaan nakikalay sa kan ka, idi. Nagbababawi ka, at adapay kanyak. Nasaysaya at nagsinatan. Naglakalaang apanawan ka, Roland. Ngam sa anak ngamin ama nagim bubukod akaskan ka. Ipagpagapok ka dagiti anak ta. Iso nga aging gaita. Agan an saklat ta iti denang. Kumanaw ka langan, ibatim dagiti ubing. Adda ni mama amangaywan kadakwada. No pumanawak, isurot ko dagiti anak ko. Tadyak kayat ama imatangan da, timadi nga aramid mo. Awan ti madi nga aramid ko. Di babae itay nga imasidag kada tayo iti restaurant. Amo, isuday chay ti babae. Ha? Sa anak ako nang unay, tapno sa anak ang makaawat, Roland. Dayjay a babae, tinangisukat ang kanyag. Wan, napimpintas. Gaputa mas napuspus kulti make-up na ngam iti siya. Sumardeng ka. Sexy. Ngam kasla saan ang mapagtalkan. Anya? Ngam, awanan bibiyang ko pa'y no asino man ti babae mo. Kat, tangay talaga sa anak kon anapatigkan ka. O sige, aramidam ti kayat mo. Ta aramidak mo ti kayat ko. Apay nga imasidag ka kada kami, idadda kami iti restaurant. Kayat ko na makita na imbag ti rupa ti asawa. Anya? Asino ti mas napimpintas kada kami? Iso ka di, na siya. Siyempre, sika. Sigurado ka siya, pinapimpintas? Wen, Kayat ko amangag, no ay ayatan na kadimat lang, na saan. Baliksam ko marolan. ay ayaten ka. Kasta ka dilaang. Awan ka dinayon na nga aga. Ay ayaten ka, Shelly. Agyaman na, Roland. Ay ayatan ka man. Ay ayatan ka unay, Roland. Mami, mabalin ka di asumurot kami iji opisina yo. Sigin, mami. Itala ang matasumurot kami kan ka Anya ti aramida nyo ijay. Ang mga nagpapaanawa kayo laang ijay. Saan, mami? Promise. Agtugtugaw kami lang ijay. Kailiw ko ngamin ni Ninang Melba, Mami. Anya? Kaya't ko lang ako mustaan. Okay. Ngamjak kayat apapaanawa kayo ijay. Un, Mami. Sige, Elena. Sika nga ron ti makaambo kadagiti anak mo, iha. Kat isa pariyo tagpasyar ijay ayan datatang mo. Kailiw da kayo mat, iha. Wen, mama. Sana bali damat ko, Jim. Wen, mama. Dumagas kami to ijay inton malam. Agan anad kay ti panagmaneho, iha. Wen, mama.
O sige, agtugaw kayo pa'y laang dito'y labi. Nasapa pa'y, iso ang mapanakbit gumatang iti merienda, tapno sa anak kun armuar inton break time. Sige, mami. Di kay agal alikutag dito'y, ha? Un, mami. When, Mami? Oh, hello. Tyron, Cindy, kumusta kayon? Nasaya at mat, ninang. O sige, panawan kayo biit, mare. Okay, Mare. Nagbiit at talaga ti panaglabas ti Aldaw. Ita, dadakkel kayon. Kinapudno na, ninang. Da kayo at talaga tigagarami. Ha? At da ngamin parikot. Kat agpatulong ak kumakada kayo, ninang. Parikot? Un, ninang. Ibagakon. Kabayatan ngawan ni mami. Okay. Dumngagak, Tyron. Napukaw at talaga ti panagayat ni Roland kanyak, mare. Di na kun pagan ano, nga oray gargariyak. Ne, sobra mo no kasta? Inaramid ko ti amin. Tapno laang mapasublik ti panagayat na kanyak. Ngam nalabit nga impaay na amin iti babae na, ti panagayat na. Ammom ka din no asino ti babae na? Nakita kon idada kami iti restaurant. Kat mamati ak nga iso dayjay. Nasakit man kanyak, ngam nairwama kon. Aklunag adina kon kayat ti asawa. Ay naapok, agyaman ak ta imay kayaw. No mabalin kumamat nga agyan kayo ditoy. Sige, apong. Agyan kamin to dito, intun bakasyon may eskwelahan. When apong, tapno tumulong kami nga agmula itinatang. Agmula kayo mat itinatang. When Ken agpakan kami iti manok, apong. Ay katuan. Ala, umay kayo. Ta intay ag merienda, apok. Intayon ni kusina. Aday jay ni mami yaw. Ala na po. Umuna kayo ni Jay kusina. Ta isimpak pa'y dagito'y binalsig. Ilinong kaw, tapno saan ang mabasan, wag to daw. Ngala, intayon, apok. Agyaman kami manan iti isa sarong karyo Sapay kumata umay kayon tumanain. Umay kamin tumanan, apong. Elena, alaan nyo tay presko anatang, ada ija paraangan. Wan nanang. Anak, adda kami laeng dito'y kininanang mo Nuan yaman ti parikot mau, adda kami laeng dito'y. Nakalukat latatiri daw para ken ka, anak. Agyaman ak nanang, tatang. Ala, ing kayo nga rudain. Tadi kay masipngetan. Agpatuloy kami nga rodan, nanang, tatang. di ka agdanag, Joel. Ikan ka ititangdan mo. Amangan numadaksanak, iti kasto nga ipaaramid mo kanyak. Saan? Basta aramidam laang ti ipapaaramid ko. Sige. Nasayat ka akaaroba, Joel? Iso asikat ti talkag. Tulungan nak, kat di ka agdanag. Saan ka amalugi? Itad ko ti husto abayad mo. Sige awan parikot. Isuday tatipasdag apag trab-trabahuan ti lalaki asipotak. At daladawan na kanyak. Isu mailasin ko, no bilang tamakitak. Ay, babaero gayam ti lalaki asipotak. Ay. Oh, adda nagparada ako ti iti asidib ko. Kasla... Wan, isuday ta ti lalaki asiputak. Oh. Sa anak laki di anak bindot. Limod nga alaak itiladawan. Kumusta nga tatiin paaramid mo kanininang mo? Nagtungpal nga ta? Wan,
Inawagak itay ni Ninang Melba. Bilibak ang arod no nagtungpalkan ka. Nangagmumat jay kinunanay di kadata. At tulungan na ta. Kat, anya ti aramidan ta. Iti kanito amaamuan ta ti pagnanaadan di babae ni daddy. Kasarita ta. Aliklikan na ni daddy. Anya? Una. Barang intun makasarita ta. Katliklikan na ni daddy. Nasaysaya at salaeng ay no dituyin nga agyan da Elena kanda giti anak na, bakay? Saan akayat ni Elena apumanaw da iji balay ti katugangan na. Tati kayat na agdeden na dalat taasa nga pamilya. Piman mait di anak mo. Agan anos latta iti den na ti asawa na. Idinto ta masaksaktan lang arudain. Apay, anya nga ta ti parikot iti anak ta. Tamasapol pa'y lang agbabae di asawa na. Saan anapanagnagan nga adda babae di asawa na. Uray pa'y. Apay, iti anya aga po sa bali asilid ti pagturturugan ni Roland. Ay, Dokastan ti asawa ma. Di mo pa'y lakit panawan. Ipilit mo kit din ti bagim kankwana no di nakamot kaya. maawatak ti anak ta lakay. Ipagpagapo na kadagiti anak da. Saan arasunday ta? Anya nga rod nga ay. Kasta mo ti kayat ti anak ta. Tadi na mo't nga rod kayat amarakrak ti pamilyada. Sa anak apabaur. Agam ala. No kasta ti kayat ni Elena, iso ti makaamaw. Saan abalay, tanasingpat mo ti katugangan na. Tilaang parikot, kat nirulan. No maminsan, kayat ko abitugan di manugang ta. Ah. Tapno agnakam. Aha, Luklukwan nakit din ti anak ta. ay di ka agar aramid iti maday lakay. No ita, makapagtepelak pay laeng. Ngam no sa anak to na makapagtepel, talaga adurabag ti awanan bain a manugang mau. Kita amday to'y aladawan, Melba. Kita man. Oh, ni Roland dayta. Iso ti kunak apaliiwam. No kasta, isu at talaga da ito eh. When, kat, anya tinapaliiw mo. Diyak pa'y sinurot Masapol ang masiguradok pa'y, no isu at talaga da ito iti tao, akayat mo apaliiwag. Narigat ti agbidot. Iso dayta. Ay, no jak lama asyan kadagiti ubing. Jak kumakayat nga aramidan daytoy. Angam ala, tulong kon kadakwada. Makamo ka Basta ikanak ititangdan ko Tani, tinaktak mo ti biyahe ka. Imbis nga agpasada ako Wan, di ka agdanag. Ikan kanto ititangdan mo. Basta tulungan nak. Adda ka di Serbina, numaamuan tayo ti pagnanaadan ti babae. Kaya't dagiti ubing ang makasarita ti babae, ti amada. Iso at tulungan ta ida. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryetayo itaalawas ang napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, kan iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da sindi kan Tyrone. Gaputa ka maudyanan na, rimwarda asa nga pamilya, tapno agpasyar. Ngam saan lata nga umdas dayta kadakwada, takayat da amaamuan, no sa dino ti pagtaangan ti babae, ti amada, tapno kasarita da. Nagpatulong da nga rod iti ninang ni Tyrone, ani Melba.
Ita gagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. No jak la ka asyan dagiti ubing. Jak kuman kayat nga aramidan daytoy. Ang mala, tulong kun kadakwada. Makamuka basta ikanak ititangdan ko Tani, tinaktak mo ti biyahek. Imbis nga agpasada ako Wen, di kagdanag. Ikan kanto ititangdan mo. Basta tulungan nak. Ngam, ada ka di serbina? Numaamuan tayo ti pagnanadan ti babae? Kaya't dagiti ubing ang makasarita ti babae ti amada. Iso at tulungan ta ida. Una, saan mat kiti adakas? Kan tangdanan nakmat. Di sige. Wen, awan pagdanagam. Iso apaliiwam no rumwar iti opisina da. Kat surutem iti papanan na. Aging ga amaduktalam no sa dino ti pagnanaadan dya babae. Ala, aramidak dayta, Melba. Awan pagdanagam iti tangdan mo. Ta saan ka amalugi? Wen, Tyrone, di ka agdanag. Maamuan tayo no sa dino ti pagnanaadan ti babae ni daddy yo. Agyaman ak, ninang. Siya kun ti makaam mo. Kat awagan kan tulaangan no kaskasano. Okay? Okay, ninang. Agyaman ak unay. Sige. Sige nga rod, ninang. Thank you. Bye. Bye, Tyrone. Ay, piman mat dagijay nga ubing. Angam bilibak kadakwada. Isakit dalaunay ti inada. Kat di da kayat nga adda sa bali a babae iti biyag ti amada. Duwan nga aldaw asaan ang nagawid ni Roland, Mama. Imay itay aldaw, imay nagpulas. Anya? Kinasaritak manan ngam nagungat. Kun ana ajak pakibiangan tibiyag na. Mama, Anak ko ngagpaiso ni Roland, ngam jak kanunungan ti aramid na. Kat adakan ka, no niya ti kayat mo nga aramidan niya. No kunam asinaamon ni Roland, awan maaramidak. Mama. Ambok, iha. Kanayon ka ang masaksaktan iti aramid ti anak ko. Wen, Mama. Inaldaw asakit ti marikriknak. Gaputaan mo nga da babae ni Roland. Ngam, kasla normal daytan kanyak. Elena, Pampanunutak lang amin dagiti anak ko. ngam kasanukan. Diyak kayat ama isinada iti amada. Oray kas kasano. Makadin na dalatta ti amada. Ala, adakan ka na ita, Elena. Ay, anya amatan ti anak ko. Diyak mo no sa dino tinapanan ti panunot na. Okay lang, Mama. Kabailak da ito eh. Tinaskan. Saan nga isangpat ni Roland ti babae na? Dito'y balay. Tanong kasta ti aramidan na? Ang mga nudyak makapagtapal. Kat anya ti maaramid ko iti babae na. Diyak mat itulok akas ta ti aramidan ni Roland. Mama, Iso akasaritak manan. Taibagak adinan tugamdan nga isang pati babae na. Tanusan, tulungan ka amang paksyat iti babae na. Agriin ka ditan, Roland. Huy, Roland! Huy! Simang putan ti inorder ko akanan ta. Nag-order ka manan? Masadutak nagluto. Iso nagorder akon. Ala, bumangon ka, tain tagar mo, sir. Mangisagana ka iti kape. Wan, itaypay nga insaganak. Ala, kintan ijay kusina. Oh, at titi kapem, igopam ta na pudot pay. Roland, kayat ko ti agbakasyon. Agbakasyon tayo di laon yun.
iti beach resort ti gayam ko. Anya? Di kagdanag. Ada kwartak. Siya kung tagastos. Amok mat a pamilyado ka. Kaano? Laglagi pa mga da trabaho. Mapanta iti Sabado ti Rabi. Taawan mat sarak ta iti Domingo. Sige. Isaganak dagiti kawas na. Kan amin ang masapsapol ta. Inawaga kong tigayam ko nga akin kuko iti resort. Tapno mangireserba iti silet a para kadata. Okay, sikat timakam mo. Duapay nga aldaw ti orayan. Sakbay amapanta. No kasta. Saan manen ang nagaw-awid ni Pari Roland? Saan nga rod, Mare? Amok latan sa dino ti ayan na. Iti ayan ti babae na? Uwan. Anya ti aramidam. No mapanagnagam at talaga nga da babae na. Naaklon kon dayta, Mare. Saanin anaskan a panagnagak. Kat, anya nga ro ti aramidam. Kastalatan, saan ka lumaban? Di mo kasarita di babae na nga adaywan na ti asawam? Awan Serbina. Gaputa saan na kun nga ayatan ni Roland. Oh, lunch break gaya man. Inta manganan ijay kantin. Ta ituloy ta ti agsarita ijay. O sige. Uray parikot mo nila kay mo. Mangan kalata. Di mo itulok ako mutong ka. Anya? Kastalaan ti ka na? Natang kan basit a karne? Uwan, Mare. Okay. Ti importante, mangan ka. Agpaseksiak. Diyak kaya ti lumukmag. Correct! Ti importante, mangan kalata iti oras ti panangan. Uray basit laang. Uwan, Mare. Ay, nakapimpintas ka mat, Mare. Ngam no apay nga insukat na kapaylaang ti asawam. Ay, awan kit dit nakum na. Hala, gusto da ita, Mare. Mangantakit din. Saanin anila kay ko ti pagsaritaan ta. Ngamin, masaksak tanak laang. Okay. Mangan tangarudan. Dayjayan, imunagan iti dayji ari daw. No kasta, di tagayam ti pagnanaadan ti babae. Hoy, asino ti palpaliwam? Ha? Di tamat apartment ni Shirley ti ayan ti matang mo. Asino ka ayan? Surely ka di tinagan ti babae ni Roland? Oo. Amom gayam ni Roland. No kasta, di ta ti pagnanaadan da. Wen, apay ka di ngamin. Kan asino ka? Agkat sika, asino ka? Apay nga maamom da Roland. Karubak ni Shirley. Day taman ti balay ko ni. Gayam ko ti akin kukwa iti abangan dang apartment. Kasta gayam. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Agkapita. Ha? Ay, nakababain no kasta. Umay kakit din. Siyak ni Marjo. Joel tinagan ko. May saka ka driver. Umay ka, mapanta di tabalay ko. Tagkapita. Kastagayam tiga po na nga da ka dito eh. Wan Marjo, kat gaputa makita ka, asaan mo't adakas. Imanugutak Maasyanak kadagiti ubing. Kaasi damat Isuda pa yan amis mo ti mangi pamuspusan. Tapno lang saan amarakrak ti pamilyada. Wan nga rod. Sige oray siya. Tumulong Maasyanak ngamin kadagiti ubing. Anya nga ti maitulong mo. Mang panunutak iti aramida. Ibagam kanya ka, no anya day ta plano mo. But nga. Tapno isinanan ni Roland. Sige, aramidam day ta. No saan nga agbaligi, ti plano dagiti ubing. Okay. Malang, ituloy tati agkape. Manganta iti naimas at tinapay. No kasta. Ammo mundo sa dino ti pagnanaadan ti babae ni Roland. Wen, amokon.
Nasayat. O sige, itad mo kanyak ti address. Wen, itadkukan ka. Shirley, tinagan jay babae. Shirley. Kaya't dagiti ubing akasarita dayta a babae. Ngem no mapanda iti apartment na. Amangan no madanon da ija ni Roland. Mabalinda mo't akasarita. Asan nga iji apartment na? Wen, pampanunutak matkit di dayta. Matulungan na tayo ni Marjo. Tinaamamok ak arroba na. Mapantay jayan na. Tapag sasaritaan tayo, no kasano. Wen, mabalin a dito'y balay ko ti pagsasaritaan da. Awisak dito'y ni Shirley. Sana bale, ta friend kami mat. Saan siguro mat ngagkadkad. Agyamanak, iti kastoy nga aramidan tayo. Matulungan tayo dagiti ubing. Una, nagdakas matgayam ni Shirley. Amo na a pamilyado di tao. Ngam saan nalata aliklikan. Kasano nga rod? Awagan nakto. Kat ibagam kanyak no anya nga aldaw ti umayan mi kadagiti ubing. Ariglado. Mabalin mo't ngayon ton rabi. Okay. Awagan nak no kasano. Mare, kayat ko laang nga awisen da sindikan Tyron. Di kagdanag. Itulod ko matla ida. Isuda ka dilaang? Ay namare, pang-ubing laang ti darayan mi. Iso sorry Okay. Rumor kami nga rudan kadagiti anak mo mare. Di kagdanag. Tadyak baybayan ida. Adda tayon diti balay ni Marjo. Urayan tayo laangan ni Shirley. Shirley? Wen, adda ni Daddy yu dita apartment ni Shirley. Ha? Iso asaan mabalin adita ti pagsasaritaan tayo. Umayan dito ni Shirley. Okay. Mabit lang. Tinak inukatan itigit. Apay nga inawis nak dito balay mo, Marjo. Kan asino dagita sa nga ilim? Ko. Kaya't da ka kano ang makasarita dagit ang ubing. Kasla... Sige, Cindy, Tyron, kasarita yun. Di kay agdanag taadda kami laang dito'y ka ni Marjo. Kasla... Wen, si katay babae nga imasidag idi kada kami iji restaurant. Wen nga paiso. Mailasin kayo. Kan malagip ko tinagan mo. Shirley. Nukasta, si kati babae ni Daddy. Anya ti... Kaya't da ka makasarita kan ni Cindy. Amom ka di, akanayon analiday ni Mami. Gaputa da babae ni Daddy. Kat napanagnakan mi apod no. Tita Shirley, makipagpakaasi kami kan ka. Kaya't may tinaragsak a pamilya. Iso ano mabalin? Liklikam ni Daddy. Saan mi akayat nga adda sa bali nga ayatan ni Daddy? Ti kayat mi, nilaang Mami, ti asawa ni Daddy. Pangaasim, Tita Shirley. Sinaamon ni Daddy. Kan manon nga aldaw asan ang nagawawid ni Daddy. Kat agnanaad gayam iti apartment mo. Kwa? Apay asyak ti pangibagaan niyo iti dayta? Ni Daddy yung Pangaasim, Tita Shirley. Adaywam ni Daddy. Kaya't may tinaragsak a pamilya. Isong adaywam ni Daddy. Makasarak kanto iti agbalin nga asawam, Tita. Basta saan ani Daddy? Anya? Saan mo ko mga ipaidam ti ragsak ti pamilya mi? Tita, pangaasim. Pangaasim, Tita Shirley. Adaywamon ni Daddy. Di mi kayat ngaglidliday ni Mami. Iso nga adaywam kuman ni Daddy. Napanan dagiti ubing. Ay, bilibak ka dagiti ubing.
Isudan ti umay agpakpakasikan ka, nga adaywam ti amada. Saan nga isuda ti mang dadaal itiragsak ko? Kaya't mo asungan, saan mo lata sinaan ni Roland? Idinto ta nakipakpakaasi lang arudan kun kadagiti anak na. Siya ti ay ayaten ni Roland. Iso nga awan maaramidan da. Sinamlaangan ni Roland. Uray pa'y adaywak ni Roland. Agsublin tumatla ang kanya. Ngamin, siya ti ay ayaten na. Saan ati asawa na? Di ka kadimasyan kadagiti anak na. Nga imay da nagpakpakasikan ka. Sorry, nyamjak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam siya ti ay ayatan ni Roland. Ha? Kabailan ni Roland at alikodan ida. Gapo kanya. Iso sorry langan kadagiti nga uping. Tadyak idapat yan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayam, di uliwayan adenggan, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, tinulungan ni Melba da Tyron ken Cindy. Tapno makasarita dati babae ti amada. Natakwatan da nga rod ti address ni Shirley, a babae ni Roland. Kat dita, nagpakpakaasi nga rod dagiti ubing ken ni Shirley, nga adaywan da kuman ti amada. Tadida kayat nga aglidliday ti inada. Ngam nasao ni Shirley, asaan na amaaramid dayta. Ita gagayam, denggen ti tuloy ti seryetay o itaalawas a napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Di ka kadimasyan kadagiti anak da. Nga imay da nagpakpakaasikan ka. Sorry, nyamjak maaramid ti kayat da. Asino da kuma amang dadaol iti kinaragsak mi kin ni Roland? Ha? Isuda ti pudno ang pamilya ni Roland. Ngam, siya ti ay ayatan ni Roland. Kabailan ni Roland at talikodan ida, gapo kanya. Iso sorry langan dagijing uping, tadyak idapat gan. Natangkan mo't gayam ti puso man niya. Talaga, awan makaagaw kanya kin ni Roland. Nga uray agpapan iti pamilya na. Sa dino tinapanan ni Roland. Aping nga awan dito'y apartment. Roland! Roland! Sa dino nga ta tinapanan na. Taapay asaan ang nagpakada kanya. Ha? Dayjay tumit atumboy. Nagbayag anak isarsarita kanyak. Manaktak lang. Okay, kayo lang di talikod. Tyron, Cindy. Ninang, Tita. Dumagas tayo itimay sa a restaurant. Tamangan tayo pa'y. Amangan numabisin kayon. saan ninang? Saan kami pa'y amabisin? Sigurado kayo? Ninang, No kasta, aglayon tayon ijabalayo. tita. Apay nga itaypay asursurutan na kami dayta a kotse. Itaypay nga da iti malikodan mi.
Saan mo't nga ron nga ag-overtake? Ha? Ninang? Kutsi ni Daddy day taadda di talikudan tayo. Wan nga paiso ni Daddy. Anong niya? No kasta. Ni Roland day na. Idiretsok lang tayo yung kotse. Bayak di ta sumarsaruno kada kami. Agbus-businan. Nalabit akayat na nga isardang ko ti kotse. Ngam saan ko nga isardang. Aglayon kami kitin ijay balayda. Tay giant tikot siya nagluganan da Tyrone kan Cindy ngay man maneho ni Marimel ba? Itian niya agapong at dada itay itibalay ti kaaruba ni Shirley. Isuda ka iti kinasarita ni Shirley. Anya ti nagsasaritaan da? Surutak lata ti kotse. Kaya't ko kumaakasarita ida. Ngam di namat isarteng ti kotse da. Oh, insublikon dagiti anak mo, Mare. Agawid akmatan. Wan, Mare. Oh, simbangputan ni Roland. Nalabit akasarita na ka. Kat iti ka nito nga adda parikot, awagan naklaang, Mare. Wan, Mare. Ngam apay ko mga da parikot. Agsarita kayo iti asawa, Mare. Inton bigatan ti panagsarita ta. Agkita tantulaangan ijay office. Anya tiga puna na panda Cindy kan Tyrone ije balay ti kaaruba ni Shirley. Kat kadwada pay ni Marimel ba? Shirley? Sungbatam ti saludsod ko. Awan amok iti dayta. Binaon mo kadi dagiti anak mo, ama pan makisarita kini Shirley. Tapno agsina kami. Anya? Awan bibiyang ko kan ka. Iso adinak pakibibiyangan. Kat tapno awanan ti parikot. Nasaysaya at no pumanaw kan dito balay mi. Kasta? Saan kan apagan ano? Agsinatan. Sorry, Mami. Ngam nagpatulong kami kanininang Melba. Tapno maamuan mi ti pagnanaadan ti babae ni Daddy. Kat nakasarita mi, Mami. Anya? Numalagip mo jay babae nga imasidag idi kada tayo. Idi adda tayo iti may sa restaurant. Isuday jay, Mami. Di agnagan iti Shirley. Wan. Malagip ko. Diyak malipatan tiro pa na. Nagpakpakaasi kami kan ni Cindy. Nga adaywan na kuma ni Daddy. Ngam, kunana adda tayo kano ti umadayo ka ni Daddy. Saan nga iso? Ngamin, adayo ka nung nga iso ti ipatpatag ni Daddy. Saan tayo ka nung anapatag ka ni Daddy? Napatag kayo ka ni Daddy yo, anak ko. Day talaang taada ngamin sa bali a babae itibiyag na. Nupay kasta, saan nyo agurguraan ti amayo? Isulat ta ti amayo. Mami, apay ngay nga adda babae ni Daddy? Tunggal maysa, adala ta pagbidutan na, anak ko. Kat bidot ni Daddy yo, ti panang tutup na iti sabali a babae. Mami? Nga mamati kadumtang to ti aldaw a makaamiris. Tunggal tao ngagbidot kan agbasol. Dumtang latakan kwa na ti panagamiris. Kat agbalbaliw. Dumtang to nga taday taken ni Daddy, Mami. Uwan anak. Kat agsoblinto ti sigot aragsak iti pamilya tayo. Kasta ti imbagak kada sendi kan Tyrone, Mama. Tadyak kayat aguraan da ti amada. Pagyamanak, tadi mo idat inurugan amang gura iti amada, iha. Saan ko nga aramidan ti kasta, Mama? Helena. Pumanawag diti balayo. Kat isurot ko dagiti anak ko. Anya? Wan, Mama. Diyak kayat amaya dayo da kanyak. Agnaad kayo kadi kada tatang mo. Wan, Mama. Ngam kasanon. Marigatan lakit di dagiti umbing. Ngamin, adayo ijay ayan da tatang mo. Kat ijay sentro ti pagad-adalan dagiti umbing. Mama.
Ay, daytaitan ti madi. Apektado dagiti ubing. No kasta, agabang kami laangan ije sentro. Elena, iha, maawatak tiritnam. Ngam numabalin, uray agyan latan dito'y balay dagiti uping. At daak mo't amang iwan kadakwada. Siyak ti mangsukon kan mangitulod kadakwada ije pagadalan. Mama, Di kagdanag tadyak idabaybayan. Pangaasim, Elena. Agyan dito'y balay dagiti apo. O sige, ag-lunch time. Di mo kunaan, adi ka mangahan. awan ganas ko, Mare. Mari Elena, pasensyakan iti naramit ko ha. Pinatgak lang tikid daw ni Tyrone. Ngam, natangkan ti puso di babae nila kay mo. Agyamanak iti panang tulong mo kadagiti anak ko. Jak ni namnama akas ti aramitan dagiti anak ko. Kat maawatak ida. Gaputa sa anda akayat nga ada sa bali a babae iti biyag ti amada. Malaksit kanyak. Isuda pa yan amis mo ti mangipamuspusan. Tabarang makaamiris ti asawam. Kan ti babae na. Wan nga rod, Mare. Ngam agpadpada anatangkan ti puso da. Kat, kasano itan? Saan ko nga ibili ti bagik ka ni Roland? Naaklon ko at talaga anapukawan ti panagayat na kanyak. No payjak ko makayat ti pumanam iti balayda. Tadyak kayat amasina-sina kami. Ngam ison amis mo tinagkuna a pumanawak. Naganasan. Pumanawak iti balayda. Tapno sa anak kon amasaktan. Kasanon, dagiti anak mo. Nagpakpakaasi ti katugangak. Asaan ko nga ipanaw dagiti apona. Kat nawaya ak kanulat ta amang sarungkar kadakwada. Kat, Tangay nagpakpakaasi ni mama. Asaan ko nga ipanaw dagiti uping. Agtong palak iti kayat na. agliday lakit di dagiti anak mo. No pumanaw ka. Nasaktan ako na Marimel ba? Iso akayat ko ti pumanaw iti balayda. Tapno iliwliwag ko ti sakit tinakam ko. Di kay agdanag anak ko. Kanayo nakto aso marungkar dito'y balay. Sapay ko mata maawatan dak. Masaksaktan ka, gapok ni daddy. Isu pumanaw ka, mami. Wen, kayat kayo nga isurot. Ngam naliday ni Lulayo, no madayo kayo. Saan na bale, takas itinakunakon. Kanayo nak aso marungkar. Sige, mami. Maawatak. Cindy, pang-asim tadi ka gumurkura, ha? Mami. Sana kang umadayo kada kayo. Kanayo nakta sumarungkar. Pinapanaw nak ni daddy yo. Ngarod, pumanawak. Ngam di na kayat asawan apanawan kayong matan. Tamamati ak adumtang tumatlaang ti panawan. Ngagsubli ti sigod aragsak ti pamilya tayo. Mami. Diyak kaya't na pumanaw kayo. Diyak kabalan. Cindy, anak. Cindy, mapanlaang agaliwak say ni mami. Ngam agsublin tumatlaang. Basta diyak kaya't na pumanaw ni Mami. Ngam Cindy. Sumaratak ka na kayo, Mami. Uray sa dino ti papanan niyo. Maawatam kumatirik na ni Cindy, Elena. Mama, Saan ka di amabalin nga agan-anos kalatan, Elena? Saan ka apumanaw dito, iha? Mama. Maawatan ka, iha. Nga mabalin ka di asan ka lang na pumanaw dito, Mama. Pangaasim, Elena. Diyak kaya't asinaam ti anak ko. Tamamatiak, adumtang tutigun daway nga agsubli ti panagayat na kan ka.
Siya kunti makaamo iti babae ni Roland. Iso tag songpat iti panakadadaol ti pamilyayo kin ni Roland. Sige, Mama. Sana ko na pumanaw diti balayo. Ipagpagapo kadagiti anak ko. Agyaman na, iha. Adda ka pailaang dito'y balay. Kunak no pimanaw kan. Gaputa saan akayat da tayron kan Cindy a pumanawag. Agraman ni Mama. Nagpuskulkit din ti rupam. Sige lang. Ibagam ti kayat mo nga ibaga, Roland. Ngam saan ka pumanaw ditoy? Pues, awan manamnamam kanyak. Gaputa saan kan nga ay ayatan. Sige. Awanin bibiyang ko kan ka. Aramidam ti kayat mo kat kastagmat. Agbabae kalata, no dayta ti pakaragsakam. Awan bibiyang ko kan ka, kat awan mat bibiyang mo kanya. Awisan kayo ng agdis ko. Siyak ti taya. O sige, ngam saan tayong agbayag ha? Kan di tayo agbartag. Wen, saan tayo ng agbartak? Anya ti bakunam, Elena. Sige. Awagak ni Mama, taibagak, amaladawak nga gawi. O sige. O sige, hinti agdis ko. Kalpasan ti trabaho. Sayang, saan ta matuloy iti panagbakasyon ta iti beach resort, sweetheart? Gaputa di mo matkayat. Sana mabalin nga agliva kita. Ado tinaskan nga ramida ka di opisina. Okay, maawatak. At dapay sa bali agundaway para iti date na. Ngam kayat ko nga ag-relax ta mga sweetheart. Mapantag disco. Syakti taya. Sige, sabagay. Nabayag sa anak na minom iti arak. O sige, intag disco. Agrupat ta nga ruden, tamapantan. Sorry, Mare. Imawag nila kay ko. Ada ka nung amin sa nga ilimi. Simbang pagkano dagiti katuganak. Narigat mo at no awana. Kasta? O sige lang. Mapan ka lang, Melba. Siya kung di makamo kanila yan. Itulod kong tulangan. O sige, Elena, di ka agbartak tapno makapagmaneho ka. Juan, Mare. Siya kung di makamo kanila yan, Melba. Talagaan ni Roland ti adda di tapangir alamisaan. Juan, mailasin ko ti babae akadwana. Isuday tataim masidag idi kada kami. Idi adda kami iti may sa restaurant. Ti agnagan iti Shirley. Ti babae. Nakakayagkat ka ni Roland. Oh, Elena, nakaululi ka. O sige, uminom tapat ta. Juan Jake, Kunak man, di mo kaya tagpartag. saan man? Magustuak ti arak. Ni Elena day jay Asino jay kaduana? Amok no asino tikit kita, sweetheart. Ti babae iti bangir alamisaan. Kasla karuprupa ti asam. Ti awanan paing a babae. At dakit din dito yung uminom? Oh, sweetheart. Bay amon ti asawa. Boyfriend na lakit iti kadwana. Dahil tiyo, sinalabayan ti lalaki. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te seryetay wita alawas ana paulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540
Kanda ito ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapungtot ni Roland. Gaputa inatap na, abinilin ni Elena dagiti anak da, amakisarita ken ni Shirley, tapno adaywan na daytoy. Gapu iti dayta, pinapanaw na ti asawa na. Pumanaw kuman ni Elena, ngam linapdan ti katugangan na. Ijay opisina da, inawis ni Jake ida ken ni Melba, tapno agdisko, kalpasan ti trabaho da. Imanugot nga rod daytoy, tapno makailiwliwag, iti sakit tinakam na iti asawa na. Iti dayta gundaway, nagpakada adagos ni Melba. Gaputa inawagan ti asawa na, nga agawid ta adda sa nga ilida. Nagbati nga rod ni Elena, akadwana ni Jake. Itagagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ni Elena day jay ay. Asino jay kaduan? Amok na asino tikit kita, sweetheart. Ti babae iti bangir alam saan. Kas nakarupro pati asawa. Ti awanan bain a babae. Taadda dito'y nga umin-inom? Oh, sweetheart. Bay amon ti asawa. Boyfriend na lakit iti kadwana. Medyo, sinalaba yan ti lalaki. Oh, agkanan ti lalaki. Oh, salpag day jay lalaki. Oh, makita mo, Roland. Boyfriend na day jay ko naktuman. Oo, kita nga. Nairot ti panangarakot ti lalaki kan kuana. Gunda may kuitan ken Elena. Uraya ka maparta ka ti gusto. Kalpasan na, iruwar ko dito'y. Arak pay. Agralay ta. Iti ara. Wen, ado ti arak, Elena. Uminom kalata. Sige lang. Uminom ta. Mabarta ka, Elena. Arak pay. Kayat ko pay. Sana na. Uwekan, rumwartan dito'y. Mapantay kita gusto. Elena, hindi pa lang gusto akan ka. Hoy! Lalaki! Ano ti? Tay pa'y apalpaliwan ka! Hoy, Roland! Agsabli ka! Jay, tumat ang babae. Nung apay nga da dito ay. Anya ti kayat asawan tinaramid ni Roland. Inlugan na iti kotse na ti awanan bain nga asawa na. Anya tinapasamak kin ni Elena. Ta sinakroy mo matan, Roland. Nabarta ka di? Wan, mama. Anya, ala, apa yan nagbartag? Mala, sikat di makaambukan ko, ana. Ikatam day tasandal na, tasukatam ti kawas na. Mama. Sige, panawan kan dito'y siledyo, iho. Sikaan ti mangbanyos kan ko, ana. Roland? Nabanyusan, kan nasukatakon ti kawas mo. Sige, maturog kan. Elena, inggoyod nakmatan. Roland, hindi na kon ayatan kalata. Ha? Roland, Inarakot na ako. Elena. Saan asungsungbatan ni Roland ti cellphone niya? Ha? Ti buwisit ang lalaki? Anya ti kayat asawan da ito eh. Nangipananakin ni Elena. Apay anaskan nga aramidin na ti kastoy.
Di na pailakit binaybay anday jay a babae. Total, saan namat ngay ayatan? Ha? Saan ang mabalin nga agawan kanyak ni Elena ni Roland? Balsak ti awanan bain a babae! Nagsapa kayo ang nagriing, mama. Ada kayo gayam di kusina. Oh, ato iti kape, iha. Ag kape ka, bayat na napudot pa, eh. Nasakit ti ulok, mama. Hun, tanabarbar ka nga insangpat ni Roland, iti kalman. Intulod na ka ni Roland, iti siledyo. Pinanawa kay Jay, tapno masukatan na ti kawas mo. Kan mabanyosan na ka. Maawatak ti isam mo. Mama, Ala, kapekan, tamang isagana ak iti armusar. umay kan, Roland. Nakasaganan ti armusar. Kagiddan mo dagiti ugbing nga agarmusar. Asino jay lalaki akadwam iti kalman? Kasta unay apa nangarakop na kan ka? Ngam ayos laan kan ka? Ni Jake. Ti katrabahuan mi ka ni Mari Melba. Paggugustom launay nga arakupan, kan agkan na ka? Ha? Ay, nabarta ka. Diya ka mo kasta ti inaramid na. Kurang nalaikatan nan ti kawas mo. Anya? Apay ngamin nga da ka iti deja lugar. Addaan kan iti anak, ngam napan ka ijay. Aguray ka. Apay ka di akapungtutnak? Saan ka di adina kun ay ayatan? Awan bibiyang mo kanya, kat kastakmat kan ka? Awan bibiyang mo kanyak, ngam makibiyangak latakan ka, gaputa adda ka pailaang dito'y balay ko. Kasta? Kat ti panangar arakop, kan panangag-agak mo kanyak, kalpasan abinanyusan nak. Anya ti kayat asawan day jay. Asawa ka? Kat natural lang day ta. Kat jak kayat nga ulitam ti naramid mo ha. Sika kadila ang ti adda karbangan ng agragsa. Anya? Siyak, awan ka di karbangak ang mga ramid iti kayat ko? Iti pakaragsakak? Naragsakak no kadwak ni Jay? Anya? Naragsak ka iti den na ti babaim, saan ka di? Pues, kasta akmat, naragsakak no kadwak ni Jake. Iso adinak pakibiyangan. Gapo tabagim laang ti pampanunutam. Kang runaan na. Awanin panagayat mo kanyak. Iso amanipod ita. Dinak matan pakibiyangan iti kayat ko nga aramidan iti biyag ko. Asino din ang ipanaw kan kay discuss iti rabi, Elena? Ti asawak. Kunak man nung nagsina kayan. Dinanugnak nila kay mo. Diyak amo no, apay. Di mo amo tiga po na? Nabartagak namin. Sige, lipata mo na. Pudno ka din nagsina kayo na iti asawa? Juan, nagsina kami. No, basta mabalin ka diti agdaton kan ka? Ikalik kan ka. Saan kan to apagladingitan? Anya. Bayan na ka mangipalik na iti panagayat ko kan ka. Kasta ka day abalayan? Nabalayan. Barang maurnos dan umatlaang ti relasyon da. Ay, anyan da Roland kan Elena. Ti anak ko, ti ayan ti bitot, abalayan. Sa bagay Ay katala. Sapay ko mga raw tagsubli ti sigod anaragsak a relasyon da nga agasawa. Mamati agakasta, abalayan. Kay dagiti ubing ngay abalayan. Ayan da. At dadan ijay pagadalan, Ay sayang. Nasapsapa ako tapno naabutak ida. Ala, idna ko nabalayan. Katagyaman imayak lang nang yag itinatang. Nabalayan. Katagyamanak. Takan ayon ka amang yag iti presko anatang. Si kagayam da ita, Joel. Apay nga da ka dito At dalain tulod ko di tadaya pasahero. Kumusta kan, Marjo?
Kastila ta. Nasayat mo. O anya, kumusta ang dagiti ubing, Joel? Nasayad da ka no, kung animal ba? Kayam, kasangay ko itong Sabado. Kat awisan kayo amin. Kasangay mo? Adot isaganak. Iso nga awisan kayo. Agraman dagiti ubing. Kastamat kan tinana. Takayat ko ama-amam mo. Aya. Awagak to ni Melba. Taibagak day takon ko ano. Sige, dumaray kami to. Alangarudan, Marjo. Tagpasada akpay. Sige, Joel. Namnamag ti kaadam to inton Sabado, ha? Ariglado. Wen, Elena. Kasangay ni Marjo. Ti Tomboy anang tulong kada kami kadagiti anak mo. Tapno makasarita dati babae nila kay mo. Oras siya? Imbitado? Kasta ti kuna na kanyak itay imawag. Ngam, saan ka di nga ijay ti ayan ti babae ni Roland? Wen, agkaaruba da mismo. Ngam, Awan tinasken a pagbutngam. Kan maysa, saan asikat ti agbasbasol? No di kat nilakay mo, kan ti babae na. Mare. Saan kan nga agpangadwa? Dumaray tayo kadagiti anak mo. Ha? Kita am tinakatugaw iti asidag, Mare. Ha? Nilakay mo. Umay nakansamot sukunan. Imposible. Kung adamot ko check. Elena, Melba, awisan kayo nga gisnak. Hintay meriendan. Mabisbisina kon. Elena, oh my God, nagawitan. Uy, agawid kayo kanon, Mare. Ingkan. Sige, Jake. Intayo at birinda. Oras siya. Mabisinak mat. O sige, hintayan. Usaron tayo tikot check. Okay, Oh my God! Itatan na! Ha! Mabit lang. Di nakagan. Ikabil ko lang ti seatbelt mo. Aday ta. Naisimpa ko ti seatbelt mo. Dapat ko check. Ngam apay asukunan na kailangan. Gaputa mo kasumurot ka manan iti dayja lalaki. Ni Jake? Anya ko matidakas na. Katrabahuak ni Jake. Di kan sumanao. Jak kayat amang nagtimay papankan ko na. Sinukon mo ni Elena, Roland? Wen, mama. Apay. Nasken ka di pala damagan nyo dayta, mama? Saan ka di akayat mo apumanaw ni Elena dito'y balay? Sanitan, nagbaliw ti panunot ko. Anya ti kayat asawan na ita, iho. Ay. Sa bagay, adada pumimpintas ni Elena. Sayang ba't, no agtinag iti sa bali a lalaki. Mama, Iho, nagasat ka, gaputay so ti asawam. Amom ka di, ay ayaten na kaunay ni Elena. Iso apang nga asim, iho. Di mo ko man saktan, tirik nana. Tamang ano agbabawi kanto, iti uti na. mama. Napintas ti asawam. Awan makunakan kwa na. Kang ronaan na, addaan nakyo ang nasisingpat kan manakam. Katoray isoda, masaksak tanda, gaputan agbabae ka. Mami, apay kadingadda kayo pailaan dito'y tirasa. Anya ti araramidan nyo dito'y terasa, Mami. Agpapaangin naklaang anak ko. Ala, ingkay kat maturugan. Sumaruno akton. Mami, kayat nyo ka diti gatas? Tayalaan kayo? Uno, anya ka diti kayat mo nga inuman. Kabayatan ti panagpapaangin nyo, mami. Okay, aklaang anak ko. Ala, ingkay kat maturugan. Sige, mami. Intan Cindy. Good night, mami. Good night, Mami. Good night, anak ko. Ay. Agpaangin akbit. Sakbay nga inak maturog. Elena,
Urayan na ka di nga umay dito itirasa. Anya, apay ko mga orayin ka. Inak man laangan maturo. Titakyak ko. Elena, ay ayatan na ka di pailang. Ay ayatan na ka di pailang, Elena. Oray nagbabae ka. Oray na sa ti marikrik nak iti kaunggak. Oray kayat nakon nga isina. Ngam aklonak nga ay ayatan kalata. Pakawanan nak. Di kagdanag. Saan ka nasaktan? Ikan nakitigundaway. Tapno may panagnak ko ti panagbabawik. Roland. Pakawanan na kuma, Elena. Wen Tyrone, nakitak dadadi kan mami. Idi na panak iminom ijay kusina. Sinakroy ni daddy ni mami. Ha? Wen, katsimrak da iti sigod asileda. Nakitam? Wen, sana ka nagpadlaw Naglimangak ngamin. Jak kayat ama singak ida. Ayos! Nagkinaawatan damat langan. Ayos! Agkinaawatan nga tan, da Roland, ken Elena. Gagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, te seryetayo italawas, anapaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, ken iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, te seryetayo italawas, anapaulwan. Relasyon, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Wen Tyrone, nakitak dadadi kan mami. Idi na panak iminom ijay kusina. Sinakroy ni daddy ni mami. Ha? Katsimrak da iti sigod asileda. Nakitam? Wen, sa anak nagpadlaw Naglimangak ngamin. Jak kayat ama singak ida. Ayos! Nagkinaawatan damat langan. Ayos? Oh my God, Tyrone. Mapantaida kitaan. Ha? Makiturog ta kadakwada. Anya? Ay, saan Alakit din. Maturugtan. Sige man langan. Maturog tan, Tyrone. Ay ayatan ka, Elena. Sigurado ka kadi nga ay ayatan nakitan, Roland. Saan ka di apanagin ko kung nga agak dayta? Nakaamirisak. Idi nakita nga agkan. Ken arakupan na ka dyan katrabahwam. Diyak kayat nga da sabali alalaki ang mga rakop. Ken mangagagkan ka. Nasakit gayam. Roland. Ken naamiris ko ti kanayon nga ibaga kanyak ni mama. Anagasatak, tas sika tinagbalim nga asawak. Napintas, ken nasingpat. Isungay ta, baliwan ta ti mangrugi. Sapay ko mata mapunas ti sakit tinakam mo kanyak. Ipanagnak mo ang nagbalbaliw kan, Roland. Saan laas siya ti maragsakan? No di pa'y kat, dagiti anak ta. Kastamot ta ni mamama. Agraman dananang kantatang ko. Ikarik, agbalbaliw akon. Saan ka nasaktan pa'y? Roland.
Kayat ko nga daywam jay lalaki akatrabahwam. Jak kayat nga asit gan na ka. Anya nga ti kayat mong aramidak. Agikat ka niti trabahom. Agnegosyo ka laangan. Anya. Mangbangon ka iti negosyom. Mabalin na jewelry shop. When on niya pa dita. Kasta ti kayat mo? When? Okay. Aramidak ti pagayatam, Roland. Uy, intulod na ka ni Roland, Kan, sabali ti isam mo ita. Kas lalimawag ti rupam, friend. Blooming kapay. Nagadukit din nga imbaga, mare. Panumat. Kat, kumusta kayon kanila kay mo? Nagkinaawatan kayo ka din? Oh, anya ti kaya ta sa unday ta nga isam mo? Juan, mare. Nagkari ni Roland, di na saktan. Kat baliwan mi kano ti mangrugi. Oh, nagsaya at tikas na nga imbagana. Kat, kasanon ti babae na? Tsaka mo. Mabalin a kasaritanan, kat waswasan dan ti relasyon da. Sigurado ka? Ay, no maminsan, sumkan ti panagduadwa kanyak. Ngam, ikak iti sabali agundaway ni Roland, tapno ipanagnak na, tiin ka rin na kanyak. Sige, sapay la ko mga rod, taag sublin ti sigod a naragsak a relasyon yung agasawa. Kat, kasanon jay awis ni Marjo? Nakababain mat no di tay dumaray. Sapay namnamaan na mapantayo. Sige, awan parikot. Mapantayo. Patgan tayo ti awis na. Takayat kumat ang makita iti personal ni Marjo. Aday ta, nakapalas kayo na po. Kat di kay agal aliko tag iti papanan nyo apaskan, ha? Wen Lola? Un Lola, Oh, kasano, Tyron? Cindy, intayon? Kat ni Roland, sa dino ti ayan na, Elena. Imunan ije kotse, mama. Ti kotse na, ti aramaten mi. Sige, ha? Akan anad kayo. Inawaga ko ni Elena, kat agturong dan dito eh. Nasaya at nukastang. Kat, jay babae ni Roland. Inawis mo ka di, Marjo. Una, inawis ko Di na namnamaan asa nga ilik ti pamilya ni Roland. Ngam, amangan noon niya ti mapasamak. Di kag danag, tadagor niya. Adda nakasaritak amang bantay iti garaw ni Shirley. Ta iti kanito adda kas taramidan na, maatipada adagos. Nuapay anas kan nga imbitarang pailaang ni Shirley. Dito'y ama panagnakan. No asino at talagat yung mas napatpatag kin ni Roland. Ni nga ta Elena, wano ni Shirley. Marjo, isun ni Elena ti asawag. No kasta, si kagayam ti asawa ni Roland. Nagpintas ka matgayam, Elena. Agyaman nak, Marjo. Agyaman na ka, tadimaray kayo. Ado ti sa nga ilik. Ngumda kayo ti kang runaan. Tatalaga akayat ka makita iti personal, Elena. Nasingad nga mintirik na kadatay ron kan Cindy. Agasam, isuda pa yan ti may ditoy. Tapnula ang kasarita da ni Shirley. Agsangit da pa yan ngagpakpakasi. Nga adaywan na kumati amada. Natangkan ti puso ni Shirley. Marjo. Sorry, Roland. Ngampod no tinakunak. Gapoy ti day ta. Naasidagan tirik na kadagiti ubing. Kaya't ko'y da sarungkaran iti balayo. Mabainak. Welcome kalata, Marjo. Namnamaag ti isa sarungkar mo to. Oh, day giant tay babae ni Roland. Marjo, napasarita ka.
nakatugaw iti asideg ti ridaw. Napintas at talaga ti babae na. Isumat lagayam, anasulisog ni Roland. Wen, napintas ni Shirley. Awan makunakan ko na. Oh, kasano? Arami de Monteplano, Marjo. Anya ti kayak asawan da ito ni Roland, kadwa na ti asawa na. Juan, isulakit di day chay ti asawa na. Mabigbig ko. Kat kadwa da dagiti duang ubing anak isarita idi kanya. Isumit lagayam, adi na kun pagan ano ita ni Roland. Tanag sinubyandan iti awanan baing asawa na. Kat ita, gagayim ko adim maray, iti da ito akasangay ko. Kaya't kuman ayam amo dagiti kabarbaro agagayim ko. Awan sabali, no diti ang kasawa a Roland kan Elena. Sigod ngam amok ni Roland. Ngamjak namnamaan ang nagpintas gayam ti asawa na. Roland, Elena, mabalin ka di nga umay kayo dito'y sango. Tapno makita da kayo dagiti gagayim ko. Oh, dadan dito'y sango gagayam. Naragsak pa nagkasangay mo, Marjo. Naragsak apa nagkasangay mo, Marjo. Agyaw manak. Oh, nangagyuti ko na da. Kiss ka no. Anya pa'y lang aramidin nyo. Agkiss kayon. Oh, sige. Elena, agkan ka no? Sige, si tutulo ka. Anya ti kayak asawan da ito, Roland. Sorry. Ngam imbagak matan awaswasan tan ti relasyon ta. Anya, Jak gaya maisukat ti asawak iti uray asino a babae. Roland. Ladingitag Shirley. Pakawanan na. Nga maglinipat tan. Mas naragragsakak no ti asawak ti adday ti danak. Roland. Sorry. Nga maglinipat tan. Daddy, umaykan. Intay ka no manganan. Urayan na ka ni Mami. Wan anak. Intan, Daddy. Anya ka di da ito, anapasama. Apayanas ka na masaktan ako na hindi kastoy. Nagsakit. Oh, kasano? Agpakada kami matan, Marjo. Happy birthday manen, Marjo. Umay kan to sumarong kar ijibalay, Marjo. Uwan, Elena. Agyaw manak ha. Ano? Inkan, Elena. Agur-urayan kan kada Roland. Iti kotse yun. Okay. Uray da kami, Marjo. Agpakada kami matan. Agyaman kami, iti imbitasyon mo. Awan anyaman na. Sapay ko mang tagtultuloy ti panaggagayim tayo. Agdiretsotan itibalay mi, Joel. Itulod na kon. Di ka agdanag, tatangdanan ka. Saanan? In-drive ko lang matoy ko, Jem. Wala. Pagyamanak no kasta. Among kani, nakita ng agsangsangit ni Shirley. Nalabit, awinaswasan ni Roland ti relasyon da. Kastay ko na, Dan. Numang pasakit ka, masaktan kan tumat. Agbalatag tumat laken ka, ti inaramid mo. Una, naimatangan pa'y ngamin ni Shirley. Ti panagin nagagda Roland, kan Elena iti sango. Nasayaan mo't, nun ay matangan na. Ay, di manmat ni Shirley. Ay na, kasi tinakunakon, no dakas ti aramid mo,
Dakas mat ti maganab mo. Pakawanan da kumatatan. Nanang, gaputa sinaktak ni Elena. Ngam ikarik, sana na maulit. Ala, sapay ko mga raw, dasanin ang maulay. Ket agbalbaliw kan, baraw. Panunutom ko mahadag iti anak yo. Nalidayda no ada sa bali a babae iti biyag mo, Roland. Wananang, sana na maulit. Ikarik dayta. Baliwan mi timang rugi. Kat ikarik, ngagbalinan anaragsak ti relasyon mi nga agasawa. No naragsak ti relasyon yung nga agasawa, kayat naasawain, naragsak may ti pamilya. Nasken nga agbalin ko man anatibker ti relasyon niyo nga agasawa. Tapno saanen ang maulay tinapasamak. Wananang, ikarik asaanin ang maulit. Ay na, kamodyanan na abalayan. Nagsublin ti sigod aragsak ti pamilya da Roland. Na pala yan. Katkas lamaad taan tayon sapay, iti may katlo nga apo. Ay ne, nagsaya atin lukas na. Abalayan. Hindi na nagragsak tumanin no kasta. Sapay ko mga raud. Ay tit mabalinan tadadakkel matan da Tyrone kan sinday. Isu apanawan ba't siguro tapno maadaan da iti ade. Nga rod abalayan. Sapay lakuma. No kasta, talaga nga ag-resign kan? Wan mare, adan negosyo nga erugit. Maysa apagtagilakwan iti bado. Ha? Wan mare, okay lang ang kanyak data. Kan at least, nalawa mo tinaalak a pwesto. Talaga adimon kayat diti opisina? Amo matantiga po na, mare. Sa bagay, maawatak. Agtong palaklangan ka ni Roland. Tapno awanan ti parikot. Mabit lang, Elena. Oh, Jake. Pudno ka di nga agresin kan. Nag-resign ako, Jake. Naamwa ko ni Melba tiga po na. Sorry ha. Siyak ti makaga po nga agresin ka. Sapay ko ma, tasaan nga agsakit tinaka mo kanyak. Saan? Nag-resign nag? Gaputa kasta ti kayat ti asawa. Sige nga had. Sapay ko ma, tag na nayon ti ragsakyo nga gasawa. Nalpasan, Roland. Nag-resign ako na iti opisina. Nagtungpalak iti pagayatam. Agyamanak. Katsika, may panamnamam ka di? Asaan mo nasublan ni Shirley? Saanin? Sapay ko ma, tasaan ka nga agduha-duha. Kasanon no di nakasardengan nga awagan. Kat kayat na nga agkita kayo. Inblock ko ni Shirley. Kan awan pagdanagam. Gapot ajak kayaten asubyan pay. Roland. Naurnostan ti relasyon ta nga agasawa. Isu ajak kayaten adadailan pay. Amok nga da pa nagduha-duham. Ngam ikarikan ka. Sana na maulit ti panagbasol ko. Ay ayatan ka. Awanin sa bali nga inayat ko. No di si kalaang. Ikarikmat, Elena. Awanan ti sabali nga ayatek. No di si kalaang. Ikarik asaan akon apasulisog pay iti sabali. Agtinulong ta. Tapno agtalinaed anatibker ti relasyon ta nga agasawa. Juan Roland, agtinulong ta para itinaranyag ang masakbayan dagiti anak ta. Ken agbalintupay nga anak ta. Anya? Una, ti kayat ko, madaan iti kabsat da Tyrone ken Cindy. Mas naragragsak no adda kabsat da. O sige, sumuro taklat ta iti pagayatam, Roland. Ditan gagayam, tinaggibusan, teserye tayo itaalawas, anapaulwan, relasyon.
dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat, kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay, Panang Tarabay.